Tempat dio itu. Nyiram rumah dio dulu, ah. Nyiram rumah dio dulu, ah. Nyelamatke anu dio, eh. Iyo. Adi cerito dengan kami-kami ni kan. Oi, Kak, ado yang ngadangi kami dengan parang, ini tu. Supayo nyemprot ke arah rumah dio tu. Begitu ado terus keamanan kamu, Ki? Dari pihak kepolisian. Kalau sekarang ni baru-baru ini, Pak, setelah berapa kali ada sedang tangani, nah, itulah. Ada kadang ada dia, lah sudah ada dari polsek kita kan. Iya. Kadang juga kan, kita kan ibarat ada kan kemungkinan ada polsek kan, kita duluan datang kan. Mau nang MPK kan, kalau dewek, Pak. Mau namonyo sumpah serapah inilah. Ya, semalam kan kita dak tahu kan, walaupun lagi besak kan listrik, kita dak tahu wong tu kadang. Nah, pada kejadian itulah, nah, yang kawan tu terkapar kan, baru tahu kan. Nah, inilah kami, makanya kami bukan di masalah api. Kalau masalah api, pasti mati kalau ke dengan panik. Tapi masalahnya di listrik. Listrik. Listrik itu, listrik itu yang kami takut. Dari instrumen itu kan. Iya. Ya, kadang tu jugo, Pak, namonyo murah begitu hidup langsung bejalan, nak dipanaske dulu mobil. Namonyo bawa berat kan, di belakang tu berapo, 10.000 paling dak banyunyo tu kan. Banyunyo itu kan. Ya, kalau mesinnyo dingin, kalau ngedep di jalan, kagek dio nyo. Tidak langsung otomatis langsung biso. Iya. Jangan sampai kau terhambat, kau cerito bae, Kak. Oh, masalahnya. Iya, maksudnya. Jadi kau cepat sembuh. Iya, Pak. Iya, hati-hati. Ya, sebenarnya aku juga tahu. Sama ini. Aku juga tahu ke PU itu. Iya, berapa kali, Pak? Baru tahu kan, jalan kita yang dulu. Sesak. Ya, itu adalah sekitar sejam, sejaman lah. Kalau ada demam. Itu di yang salep di yang Iya, kaki-kaki. Salep sini, kaki. Cuman aku ni tinggal ini wae, di sini. Cuman kalau nampak tu, nah, langsung cak gitu lah. Jadi dipakai, cak itu dipapar kan. Cak ngomong gitu. Cak ngomong. Bu, sama-sama, Bu. Ya, Mas. Ah, ya.